Masapen in, Vaiphei fans ho jouse kajana salam kahin peuve. Tu chunga hi thil lamdang tah khat kiti le, jatchom beh khat ahin. Chuchu ipi ham iti le, P4 fans lah a dinga, agolu pen ti ding ham, kaboina jouse uva, boina ijakai, ong la jouse in hubitna pang jing, Nu Santi, USA a um ahin, tuhin adammo in, tuhin Australia a kijen in, ama thu hi kajauvin, Vaiphei ten jong kapodal lheh uvin, director pa a pat in, hiti chun, athu umdan hi neokhat, aban ban a hi, P4 member ho, iti le, P4 ho sese, themkhat athu umdan hi kahin sei diu ahin, hiche hi mipi hon ina ngainat peh uva, phatah in ina support peh uva, chuban le, taona jong ina geldoh teitei diu ahi, ti chu kahin sei nom hin tin, aban ban na veu hite. Kei hi Palutpu chu kahi e. Chulai hi ahile, KK Complex le, alungdong jousen, adammo hahsa jousen lai hi lou free a kilan thei dinmun. Chulai pharmacy hi in. Tulai tah nommo kasah pen u P4 ten. America a Nu Santi hi adammo thu kajauvin. Keiho Vaiphei te nommo kasa lheh jing uvin. Bolthei imacha kanei pouvin. Ama hi tulai tah hi Australia kijen ahi ti hi director pu a konin thu kajauvin. Bolthei imacha kinei hih jongle, ama hi keiho dia poimona khat chu ipi ham tile, Lutpu Vaiphei te hi akithoh chat kal a aman in jot met met uva hichan gei hi hung kilhung in. Episode 43, 44 chan hung kilhung ahi. Nu Santi hi keiho dia sumil thei ahipoi. Chea chu ama hi akijenna Pathen in kithopi intin, damna pen tin. Nu Santi in kisung lal lou beh in, lungmong sen kijen intin. Keihon jong bolthei khamkham chu upai kinei poi, taonan kahin mentha jing uve. Ti chu Nu Santi in ana heimil lou dia kasei nom pen ahi. P4 te hi imacha kahi pouvin. Hetna nei jong kaum pouvin, hijongle, hetna khamkham a hichan gei kibol u hi, ikipapi pen u chu, adang dang chu aum nai, hijongle, akiphah chat kah a in jot pipi u chu, koi ham tile Nu Santi a chu, ama chunga achom beh a, kipa thu kahin sei uva, Pathen in damna pen tin, nikhat le, tahsan kimaito thei, kimuto thei jongle, episode na ikimuto thei diu hi Nu Santi jong. Pathen in damna nahin pen nang, kiguijop jing te ti chu kahin sei nom e. Nu Santi, lungneo hih o, Pathen damna nahin pe ding, lunglen tah in um o, nalungneo lou ding ahi. Nu Santi, lungneo hih in, keihon jong nadamna ding kahin taopi jing uve. Nu Santi, nang hi Vaiphei ten, Vaiphei mother a nakinei intin. Gangtah a nahung damdoh ding ahi. Nu Santi, nang hi Vaiphei mother a nakinei jeh chun, gangtah a Australia nadalhah ding, natohna mun nanung jot ding ahi. Vaiphei fan jouse ho koma kasei nom chu, Vaiphei episode hin cho, hin jing Nu Santi hi taona nana manpi jing diuva Pakai mina kahin tep uve. Nu Santi dammona hi, achen achai chu kahepouvin hijongle jouvin, P4 hon jong ahin sei tauvin ama hi, Vaiphei a dinga minu khat a kanei u ahi toh kilhon in ama hi atahsa dammona hi, hi ahile, lamjot theilou, akeng lang hi damlou a, lamchang jot theilou a um ahi ti chu kaheuvin. Hijongle ama medical illness chet vang chu, aman jong aseipon, keihon jong kahechet pouvin hijongle, agang a hung dam ding hi kangaichauvin hia chu, P4 hon aseina jung chun uva keima director in, ama adam gang hi kadei uvin. Hichun P4, Vaiphei subscriber ho hen lang P4 channel viewer ho jousen Nu Santi a dinga hi, adam gangna ding hi ama, recovery ding hi itaopi diuvin ngaichatna taona kahin neipeh ahi. Ajeh chu ama hi, ajouvin P4 hon asei bang uvin ama hi, keiho kalhahsam ka episode hi sponsor chu kanei jing uvin hijongle, kalala hi ahung kilhahsam tengle ama hin ijop mat jiji u ahi jeh hin, keiho dinga hi minu tobang ngel ahi jeh hin keiho kapona uvin. Hichu ama jong hung dam gang intin, fans ho jouse jong taopeh utin, Nu Santi jong lungneo louvin, adammona pa hi lungneopi louvin, damgang na hin nei hen lang, tumana tengle P4 episode ho aman jong atohban ho atoh jom jing thei a, keihon jong ama jal a tohban ho hi kasut jom jing theina diu hi kangaicha uvin Pathen in phatthei boh hen lang. Ama dinga taopi ho u le nao jouse Pathen in phatthei naboh tahen, kakipah e. Nu Santi a dinga taona ngaichat ho hen lang, athil umdan ho, ama dammo dan ho, chu chu ija sukeh tauvin. Tua hi kingaicha thupi pen chu ahile, Australia a pat na US gamsunga nungjut a, atohna mun pa hi, atoh thei ding, phatah a atoh jom thei ding pa hi, ingaichatpi pen u ahi jeh a chu. Hiche avel vel a kahung tao hi, P4 fans hon phatah in pang u hitin, taona ageldoh thei lou in geldoh u hite, ti chu achaina kan tip nau ahiuve, kakipah e.